youtubers. ¿Cómo están? Yo soy Violeta. Y yo soy Lisbeth y hoy les traemos un video más. Es de el slime. Ay, el slime. Para mí esto es como... El que está comiendo. Como eso ya pasó de moda. Pues la verdad, ¿qué tiene? Es que me gusta mucho su textura, todo su textura. Y la verdad, pues dije, ay, ¿por qué no hacemos un video de eso? Como muchos habían dicho que Aquí pues... ya tenemos el pegamento. Muchos decían, ¿cómo hacer slime sin board, sin activador y todo? Y nosotros pensamos, pues vamos a hacer un video. Y si no nos queda, pues ni modo. Y pues aquí tenemos todo, aquí estamos. La pintura. Aquí tenemos el pegamento, yo tengo el pegamento, tenemos detergente, todo, pinturas, foamy, aquí tiene ella también. Muchas decoraciones. Démela. Es que Me ganas de morderlo. Muerde. Bueno, el chocolate. El chocolate, no, muerde esto. No me mordió el chocolate. Es que le gusta mucho el chocolate. Con la chispita. Entonces, pues vamos a comenzar con este video, pero yo creo que la chocobanana la voy a dejar. Este vendría, voy a... Ay, yo pensé que la iba a dejar en el refri y ya la iba a botar. No. Bueno, Pues yo vamos a empezar, aquí voy a tenemos, empezar por el color. pues la verdad, aquí tenemos todos y pues vamos a empezar para no hacerlo más largo. Yo lo voy a empezar con el color. Pues Ella sí. dice que primero va a empezar... ¡Ay, ábreme! Ella dice que primero va a empezar con las cosas. Le dije que yo iba a empezar primero con el color porque... Y también se me manchan las manos. Y pues la verdad yo voy a comenzar con los de estos primero. Yo creo que lo último voy a echar todo el color. Y pues aquí tengo No, muchas yo me mancho cosas. así con lo de eso. Tengo pinturas. Si dice que está muy loca es porque le gusta separado para poner aquí. Sí, es que, haz de cuenta, no porque esté separado, pero es que la verdad, para poner, tenía muchos recipientes así como ella, pero la verdad para poner aquí las cosas. Vamos a revolverlo. A ver si queda un color durazno, ya me imagino. Y pues la verdad yo voy a comenzar con esto. Qué bonito se está haciendo amarillo. Sí, pues Te es da amarillo. Está naranjadito amarillo. Ay, Es color mostaza. ¡Pum! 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 No, Está muy duro. Esas bolsas están muy duras. ay no. sea, No, yo creo que lo voy a con esto. Me acuerdo que hicimos un video anterior, pero no lo subimos porque nos salió mal. Y las otras estaban más lisitas. No eran tan duras como esta. A ver si te... Pues yo se lo voy a echar todo. Yo lo tengo Ahora que vamos a revolver bien comenzar con porque casi esto. está blanco. Ay, no. ¡Qué miedo! Se lo revienta con el... No, tengo miedo, mejor otra Agarrar vez. las tijeras. No, pues la verdad no, mejor lo voy a reventar así, lo tengo que reventar. Te asusté. Pues no se lo voy a echar. Ya no le quedó ni una cosita así. La verdad Ahora es que sí, sigue. porque este es como agua, digamos. A ver, le voy a echar un poco nada más. A ver, voy a seguir por este. Por este, porque este es el bueno. Así. Ay, no voy a traer las tijeras. Qué miedo, me da mucho miedo. La verdad, este pegamento no está tan espeso que digamos. Y la verdad, no creo que me vaya a quedar, amiguitos. Ay, acá están las tijeras. No creo que me vaya a quedar. Traje las tijeras por si acaso porque sí me da miedo. No creo que me vaya a quedar, amiguitos, porque está, el pegamento ni está espeso. ¡Ay, cállate! Ni está espeso ni nada. Y pues vamos a este con cómic moldeable. ¡Ah! Ya se le está echando todo. Con el cómic moldeable. Ay, no quiero que me quede así mi slime. Así como el foamy. Pues se lo vamos a echar. Vamos a revolverlo tantito, a ver si me saque. No creo que. La verdad, la otra vez esta pintura también yo lo usé para hacer. Pero ese no lo subimos. Ese no lo subimos porque la verdad sí nos manchamos todas. Ay, no se está haciendo. Pues revuélvelo nada más, tiene la consistencia. La verdad. Miren, se está haciendo pura espuma. Es que mi de esto no está. Es que la verdad, Ay, le voy a echar el fondo. sí, la verdad es que el pegamento no está tan espeso que digamos. Ay, ya se la voy a hacer. Oye, sí está pegamentoso, mira.
Mira, wow. Sí se está haciendo. Miren, amiguitos, cómo se me pega. Vamos a echarle. Y pues la verdad es que le eché cloro, como muchos le echan cloro. Y pues le eché cloro para que se active. Porque le dicen activador, pero es cloro. Pues la verdad no sé cuál es. Porque esto sí activa. ¡Ay, no! ¡Ay, sí está pegajoso! Miren cómo se Ay, pega. ¿dónde dejaste? Miren, amiguitos, cómo se pega. ¡Wow! Sí se está haciendo. La verdad sí se está haciendo a mi slime. Y pues vamos a comenzar Yo con esta también. pintura. ¡Ay, Ya, comenzar. miren! Un bombón verde. Y pues la verdad decíamos que lo hiciéramos por A ver, telepatía, vamos. pero la verdad no lo quisimos hacer porque sí se batalla mucho. Sí, porque estábamos esperando y no. La verdad no teníamos todas las cosas. porque- Voy a echar. ¡Ay! No, yo te lo... Ay, No, ya, mejor ya. rómpelo porque es de cuenta, es cloro también y va a salir todo. Y Lo decíamos echar en bolsita para no tenerlo, para no importar más trastes, amiguitos. Aquí tengo brillo. La verdad cada una juntó sus cosas. Tengo brillo. Pero no que digamos no es tan ¡No, genial. no, no! No. No es tan genial este brillo porque la verdad es blanco pero para que se le mire. Un algodón. Algo. Para que se le mire la textura. La verdad Ay, yo... me está saliendo verde. Ay, no. Y yo, ay, no. Ay, dame un poco de verdura. No lo gastes todo por sí. Es que también La hacemos verdad, amiguitos, creatividad. miren que está saliendo muy bien. También hacemos creatividad. Esa cosa hacemos porque también decoramos nuestro cuarto de unicornio. La verdad, miren, pero la verdad yo creo que el foamy moldeable lo está haciendo así. Porque la verdad lo estoy revolviendo con el foamy así. Lo agarro el foamy Yo de atasco también, y y- ya. Somos Yo creo que le voy a dejar este color. Pero la verdad no, yo creo que voy a agarrar otro color más bien. Ay, ¿me traes el rojo? Pues es el que yo quiero agarrar. No, me está gustando este color. Es como verde fosforescente. Amiguitos, ¿Se quedaron abajo? se cayó la tableta. Está quedando como verde fosforescente, ¿verdad? Ajá, y la verdad pues yo quiero el rojo para que se noten los brillos. Es que ese color está muy bajito porque todavía no se lo había hecho. No, Well, so the precious. no tienen nada, amiguitos. La verdad, estas pinturas hace mucho que las pintamos. No. No lo eches, no lo, aquí ponlo. Si no, aquí se te va a tirar todo para allá. Está loca esta. Ay, no, es que por atrás. No creo que voy a agarrar. ¡No, se le hizo daño! ¡Mira, se le hizo daño! No, ¡Lo voy a romper! pues rómpelo ya que. Mientras. Ahora sí, Si no se va a quedar puede. más verde mi fan. Sí, la verdad Bueno, no si tiene me ni sale, si no, no. Pues ni modo, le voy a tener que echar este color. ¡Ay! Es una textura. Amiguitos, lo eché para adentro, se me cayó. Soy una torpe. No digas torpe. Ay, pero en el video anterior. ¡Soy torpe! En el video anterior. Ay, ahora me está quedando un verde más fuerte. Sí, la verdad sí. Pero yo creo que este papel. Le voy a echar un poco de glitter. De glitter. La verdad, un poquito amarillo. Diamantina, pues le voy a decir. La verdad, un poquito Un poco más de diamantina. De verdad, ay, no, se está quedando mi slime. Bueno, La el mío verdad, está pues, todo un pegado. amarillo bajito lo voy a hacer porque la verdad que se está El mío mezclando con. está verde fosforescente un poquito. Se está mezclando así. con el. Creo que sí Miren, me va a amiguitos, quedar. Creo que el sí. mío sí me está quedando. ¿Quieres que te eche un poco de cloro Sí, líquido? es que el mío casi Con no va. este sí se te va a hacer. ¡Ay! Ya verás. Se cayó. La verdad, amiguitos, yo voy por papel. Aquí espera. Uy, sí, amiguitos. Es que fue por... Sí, está quedando, amiguitos. Oye, amiguitos, ¿qué estabas haciendo? Nada, le
poquito más porque no tenía tanto color. Sí, ya me di cuenta y la verdad no quería que me echaras más. Pero me echó, amiguitos, me echó. Es una diarrea. Pero la verdad es que no lo gastes todo. La verdad, no lo tiras. La verdad, para que nos quede para otro slime. Voy a... La verdad sí se está haciendo este. Está muy... Este slime sí se está haciendo. El mío... Si no... Miren, es que la verdad... Ay, no lo tiene. Es que está pegado. No, la verdad le falta más de esto. Si se arruina, vas a ver. No se arruina. Sí me estaba quedando. Uy. Estaba manchando el sofocón, me costó mucho. Mira, ahí manchaste también. Ay, no, qué bárbara esta niña. No decente. Mira, acá también. Ah, no. Ay, La verdad, amiguitos, ya sé. huele a cloro. Sí, es cloro. La verdad sí se activa con este cloro. La verdad yo creo que le eché bastante. Y se Huele me está mucho haciendo, cloro. y se me está haciendo agua. Esto me está haciendo agua, ¿eh? Es que la verdad Lo voy a agarrar con la mano. tienes que activarlo. Lo que hice, no me arrepiento. Ni modo, tienes que seguir haciendo. La verdad, amiguitos, sí tiene la textura. Y yo creo que le voy a echar un poquito de más detergente azul. Échame un poco, por favor. Listo. Para que esté más espesito, la verdad, un poquito nada más. Este mío estaba hecho espuma. Ahorita vengo. No le hagas nada a mi hermoso slime. Ah, trae papel, por favor. Es lo que voy a hacer. Pero trae bien para mí, para ti. No eché toda la fuerza. No le eches nada mejor. La verdad, miren, amiguitos, aquí está mi slime y si está quedando el de ella también. Y pues vamos a hacerle unas travesuras. Ahí no la puse bien. Pero no alcanzamos, no alcanzamos. ¿Qué le hiciste a mi slime? No hice nada, ni alcancé a hacerte nada. Te iba a hacer una cosa, pero no. Dije, mi slime, la verdad, se está quedando. Nada más trajiste ese pedazo. Sí. Vamos a rejuntar Es que todas no. estas bolsitas. No quería que me arruinaras mi slime. La verdad, vamos a juntar estas bolsitas nada más porque sí están muy listos. Y pues aquí tengo unas joyitas. Nada más le voy a echar una piedrita, la verdad. Yo le voy a echar la arroz. Yo una rosita. Se la voy a echar. Y pues la verdad son muchas, pero Ah. la verdad no mejor no, porque Ay, yo se las voy a echar todas. la verdad yo le voy a echar unas 3 más. Miren, miren, miren. Te voy a enseñar a los amigos. Sí, la verdad el mío está más amarillo. El tuyo está verde. Está verde de ella y el mío está amarillo. La verdad sí está quedando este El slime. mío casi no queda, mira. Ay, no, yo le voy a Nunca echar me ha todo quedado. eso. Es mi brillo. Tiene que ser 3. Algo bueno. Vas a sacarlo. Voy a echarle un poco más. Es que el mío estaba muy... Bueno, sí se está haciendo. Te echo agua. Pausa. Miren, a ver, quiero meter la mano. Miren la bola. Cállate, nada lleno. Porque así no Le echamos así, así. ¡Sí está! ¡Apagando! Ay, no, tiene Se nos va a apagar la... ya no ¡Ay, tiene- no! Es que tiene 5%. ya ni tiene carga. Ay, no. Ay, no. ¿Qué?